Квез виридаз и чӀаван хийирар хьуй, гьуьрметлу ватанэгьлияр. РГВК-да кардик квай чи хайи дидед чӀалал кьиле физвай «Вахтар» ва «Инсан» нубатдин передача башламишзава чна. Алай йисан апрелдин вацра интернетда «За зи ватан кӀанда» лишандик кваз, лезги чӀалалди муьжуьд лагьай ва сад лагьай классда кӀелзавай аялрин арада шиирар фасагьатдаказ кӀелунай конкурс кьиле фена. Нетижада сад лагьай чка кьурдаз 30 агъзур, кьвед лагьай чка кьурдаз 20 агъзур, пуд лагьай чка кьурдаз 10 агъзур ва 10 аялдизни агъзурмати пулдин кьадарда аваз пишкешар гудайвал я. И баркаллу кӀвалахдик кьил кутурди чи кьегьал хва, ватанэгьли Газалиев Нариман Газалиевич я. Къе ина, Ахцегьрин музейда, гъалибчийрив чпи лайихлу пишкешар вахкудайвал я. Чна квез, гьуьрметлу тамашачияр, и мярекат гьикӀ фенатӀа къалурда. Яваш-яваш музейдин залра инсанрин кьадар артух жезва. Абуру сад-садаз гъалибвал мубарак ийиз ва чпин танишвал гузва. Къе хайи чӀалал рикӀ алайбур кӀватӀ жезва музейда. Жегьил балайрик гьевес кутун патал иниз уьлкведин мерkezдай конкурсдин тешкилатчи, меценат Нариман Гъазалиевни хтанва. Мярекат башламишдалди чна адахъ галаз са суьгьбет авуна. Им за 2006 годзлай инихъ ийизвайди я ман абур конкурсар. Гьана са, абур дуьз кӀелна, ахпа гьа 13-й, 14-й годраз ам хьана чи, перерыв хьана, гьа, акъвазарна чна, ам, гила чна мад цӀикьвед лагьай башламиш хъувуна. Гила ийизва, уже им 20-й годдин коронавирус гичӀиз. Гьа 20-й годдиз за первый конкурс авуна 9 мая, посвящённый 20-й годдиз. Ахпа 21-й годдиз за авуна абур 9 мая, а потом бес 20-й годдизни авуна за кьве конкурс. Им щас за бес Сулеймана конкурс, мад 9 майни авуна эхир за ана, за 9 майни гьабура, Великий йисузни авуна, гьа лезги чӀалал гьабура. Щазни авуна, короче, им ругудан ирид лагьай ам конкурс жезва гьи лезги чӀалал, кьве-пуд сан йикъане. Или чаз дальше продолжать ийиз кӀанзава, мадни за продолжаться, или килигзава ма къуват, здоровье, шукур хьи, Аллагьди гайитӀа, чна фи кьадар жез хьи ийиз, тахьайтӀа ма за преследовать масадбур ийиз ама, гьакӀ тазач им вуна кӀвалин кӀвалах авачиз лагьайтӀа, жи лезги аялриз лезги чӀал чизмач, гила къвез-къвез заз аквазва, деринра рахазва, хъсан ма вун хьтин грамотно аваз аквазва вуна вичи амзва. Гьелни гьахьтин, жи цел, жи ам, ам гьама, аялриз жи, жуван дидед чӀал чир хъувун, хъсандаказ, дуьздаказ. Эхь, хайи чӀал хуьн гьар садан буржи я. Къе чак гьевесни дамах акатзава дидед чӀал хуьн паталди ихьтин крарихъ кьил кутазвай рухваяр хьуни. Межлисдиз мукьва хьанвай гьар сада чи ватанэгьлидиз сагърай лугьузва ва чпи ихьтин конкурсра иштирак авун мадни давамарда лугьузва. Сифте заз чухсагъул лугьуз кӀанзава Нариман Газалиеваз, и кар кьиле тухузвай муьгьлет ганвай. Ахпа чаз виридазни чухсагъул лугьуз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа аялриз мумкинвал гузва ихьтин чкайра иштирак ийиз, лезги чӀал хуьнин рекье чан эцигзава. Мадни заз лугьуз кӀанзава, жи школадин аял Гаджиева Салихатани са чка кьунва, гьавиляй килигна, ада кӀелнавай шиирни зи шиир язва, Украинада телеф хьайи игитдиз бахшнавай шиир язвай, ам и жи школадин за тарс гузвай аял язва, амма хьи зун лезги чӀалан муаллим туш, за гьисабунрин тарс гузвай я, гьавиляй килигна къе за и пишкешар гузвай мярекатда иштирак ийиз кӀанзава, заз килигиз кӀанзава, мадни фи аялри фихьтин чкаяр кьунватӀа, са жувавай жуьре мубаракни авун патал. Чун сагъ хьуй, чвехъ еке агалкьунар хьурай, къуй чвехъ рикӀин шадвал хьурай, ихьтин мярекатар чвехъ гзаф хьурай, чи лезги чӀал гьамиша и чилел алаз хьуй. Лезги чӀал вине тухузвайбур зи рикӀиз гьамиша чимин я, винени. Конкурсдин гъалибчийрив лайихлу пишкешар вахкунин кьилин мярекат Ахцегьин музейдин дяведа телеф хьайи кьегьал рухвайрин михьи къамат хуьниз талукьарнавай залда кьиле фидайвал я. Гила чна квез, гьуьрметлубур, мярекат фейивал къалурда. Квез виридаз салам алейкум, гьуьрметлу муаллимар, играми тир балаяр, гьуьрметлу чи Мегьман Газалиевич. Къенин юкъуз мад квез виридаз чизва, Хцихӏли музейда, Россияда виридалайни хъсан музейрикай сад тир музейда, дидед чӏалалди шиирар фазатаказ кӏелна конкурс кьиле тухвана чна КӀанзава хайи ватан тӏвар алаз. И карда, гьелбетда, чахъ къуьн кутурди, вичин фикир, хиял, и кӏвалах авун паталди чахъ къуьн кутурди, гьелбетда, чи Нариман Газалиевич язва. Лагьана кӏанда хьи, гьелбетда, им сад лагьай конкурс туш, са шумуд конкурс тухун чна, гележегда тухун фидай ниятарни авазва. Заз мад са кӏвалах къейд ийиз кӏанзава, гьуьрметлу балаяр, саки конкурсда 118 касди иштиракнава. Я Аллагьди девиз килигайла, Рамазандин варз тиртӏани чна куз кьван чи фикирар авай, бес кӏан тӏимил жеда. Ну, генани гьар конкурс тун артух жезва ксар. Ахпа заз сифте гаф и мярекат ачухун паталди, Москвадай къе квез мубарак хьун паталди, квехъ мадни чӀехи гьевес кутун паталди Нариман Газалиев хтанва, и конкурс кьиле тухузвай, и конкурс тухун паталди чӀехи пай куьмек тазва чи ватанэгьли Нариман Газалиевич. Са квез гаф гузва, жеди тувай чи балайриз. Марабадан сагърай куьн, жи дяй-бабаяр сагърай, муаллимарни сагърай, чаз ихьтин воспитание гана, ихьтин хъсан, чаз жи лезги чӀал вилик тухунай къарагъардай сагърай куьн. Чун стараться чаз мишин конкурсар гиз. Жи килиг хьана, жи тахьайбур обижать я, жи килиг хьана, ма и чин яваш-яваш жи квез амаз къведа. Сагърай чун, сагърай. Гзаф ксар, лайихлу аялар ава, хъсан кӀелзавайбур ава, хъсанбурукай хъсанбур хкягъун гзаф четин ийизвайди я. Амма чна жюриди вирида меслят акуна, сад лагьай чка чна ганва Магомедова Сумаядиз, Луткунрин юкьван школадин баладиз, ученицадиз. Ахпа шиирни кӀела. Ана муаллимдиз грамота, пул, 30 манат пул. Ша чна вири мубарак баладиз. Ханми Шихаметова, БуркӀи хъандай тир сувунай. БуркӀи хъандай тир сувунай дишегьли туш, аслан я, амма чӀулав дяведин пай къукъуш я, залан я. Магъу дере четин рехъ я, са пада гьат, са пада. Агь, и дяве чӀулав пехъ я, кӀевиз авач вайрагъ. Тухванва а тӀурфанди хуьруьн вири итимар. Юхкьандавай артух жезва гьар са кӀвале итимар. Юхкьандавай артух жезва тахтайбурун тӀварарни. ЧӀулав лацу аруз жезва булутарни цаварин. ЧӀулав булут, агь, ятӀа вун, хер залан тир аскердин. Лацу булут, бахт ятӀа вун, умуд хуьдай сегьердин. Важам-жамдин рангар гъизва суван аял фикирдиз, нифти гъвечӀи тангар гуьзва гъвечӀи хциз зикирдиз. Чарх хтана яргъарай, лувар алаз умудди, гъилер зурзаз суванай, чарх урудив агудиз, гъалин юкьвал серсер я, яраб муьгъ атӀа. Кьуьзуь къари меселай, яраб чирчи шаддатӀа. Ахъайна чар явашди, рапрап гана шикилди. Сувазни, диде, тамаш куьн, умуд хуьдай векилдиз. Исмаилан шикил я, гъиле аваз автомат. Зи балаяр, шарагар, сагъ я куь дагъ, саламат. Суван ая гъилера шикилдикай гуьлзава, чан хтанва месела. РикӀин кьине кьилзава. Бадеди мес гадарна, шикил кьуна темен гуз. Гьар са цӀарцӀи шадарна, якъин хьиз зегьем гуз. Азиз диде, суванай, зи балаяр, картар зи. Пагьливандиз симинал къуват гузвай пайгар зи. Дяве туш адетрин, авач адахъ беделар. Руьгь тазва гьар солдатди кьил тӀими беденар. Фашист лугьур угърашриз мергьямет, инсаф чидач. Сад азиз юлдашриз хаин лугьур гаф чидач. Гьардахъ ашкъи, кӀвал ава, гьардаз хаин я дидед ван. Чахъ гьардахъ са чӀал ава, виридахъни са ватан. ВикӀел хуьмир чи тӀварар, дидеяр, ягъ тахайдай. Эгер герек чӀугваз чи чанар ватан патал тагайтӀа. Хуьруьз, кӀвализ це салам, кьабул ая зи майил. Гьардан пелез гузвай пӀа, камил хьанвай Исмаил. Хьиз туна дидеди чар, суван ая, сусар вичин. РикӀи хъувена залан тир пар, умудлу яз, ачух яз чин. Лежбер кӀан я чилериз, къагьриман хва, солдат хва. АхкӀунайтӀа зи вилериз, ватан хьайи азад хва. Къалура на душмандив жуван руьгьдин зурбавал. Умудин мезул тир хизандиз герек я ви зурбавал. Хайи чилел хъша фад уьмуьрдин чарх давамариз. Вун ахкун я зи мурад, кьабул ая чан саламрин. Келимаяр дидедин дуьнья хьиз рекье мад. Инсафда авур дяведи Чна конкурсда, гьелбетда, нетижаяр кьадайла, са ихьтин аламатдин кӀвалахар арадал атана. Сад лагьай чка кьур кас, кьуд балади Ватандин ЧӀехи дяведикай кӀелна. Кьвед лагьай чка кьур кас хьанва Радим Халиковаз бахшнавай шиир ава, чи Россиядин игит. Ахпа пуд лагьай чка кьурда алай вахтунда Украинадин махсус серенжемда иштиракзавайдаказ. Ихьтин пуд девирда хьанвай чи кьилел атанвай къазарикай шиирар кӀелна. Вучиз лагьайтӀа шиир гьар девирда халкьдин гъилевай яракь, гьевес кутазва. Вучиз лагьайтӀа чаз чида тарихдани, Ватандин ЧӀехи дяведин вахтунда кайи танкара СтӀал Сулейманан ктабар жагъанвайди я. Къенин юкъузни ихьтин конкурс тухун чи Нариман Газиевичан куьмекдалди, им дуьшуьшдин кӀвалах туш. Къенин юкъуз, гьуьрметлу балаяр, квез мубаракран паталди Ахцегь райондин кьилин сад лагьай заместитель Вадим стха атанва. Вадим стха, квез гаф гузва, са хтил тайиб, мубаракрай чи балайриз. Чна къе лезги конкурс яз чна лезги чӀалал лугьузва. Чаз виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава администрациядин турунин патахъай, глава района турунин патахъай, чаз виридаз и участникриз, и конкурсда участие принимать авунвай. Инал алай вахтуниз килигай, и конкурсда вичин тӀварни язва «Люблю родину свою». Инал алай вахтунда лап икӀ кутугай чаз, кутугай тема я им. Чна гьи алай вахтунда къалурназ кӀанзава гьи до этого жи атайбуру, жи бубайри гьисятда чпин патриотизм къалурнаватӀа, гьа алай вахтунда чна гьалан виниз авуна гьи патриотизм жи къалурназ кӀанзава вахт, гьа гьи вахтунда. Чун хьаназ кӀанзава вири сад. Садни хьаназ кӀанзава чун вири сад, са гьи алай вахтунда гьи тухузвай дяведин патахъай чаз аквазва жи Европади, Америкади гьихьтин санкцияр ийизватӀа чаз, гьихьтин тахсирлу крар гуз кӀанзаватӀа чаз виридаз аквазва. Гьа вири ийизвай вуч патал, вучиз лагьайтӀа жи алай гьукумат, миллетдин, ам гьукуматриз килигай дуьзгуьн рехъ хьана, дуьзгуьн рекье физвай гьукумат. Жина гьа культурадизни къимет гузвай, жина гьа историядизни къимет гузвай. Гьабуру векил хьана вири гьа история уже чӀураз. Жи аялриз гьа историядикай уже лугьурвал, Россияди гьа дяведа победа къачунвай гьукумат туш, чпин абурузва история дегишиз кӀанзава. Гьавиляй алай вахтунда чна пара зегьмет къачуниз кӀанзава жи жегьилралди. Гьавиляй Нариман Газалиевичазни чухсагъул, еке руководстводиз патав, са жи райондиз масштаб къачунвач, къачунва Юждагерскида масштаб. Къачуна гьи конкурс кьиле тухвана, гьи конкурс кьиле хъувуна тухванибурузни Аллагь виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Кьвед лагьай чка кьунва Гаджиева Сабина. Республиканский конкурс чтецов на родном языке, посвящённый защитникам Отечества «Люблю я родину свою». Поздравляю вас. Билижда. Муслимат Агьмедпашаева, Игит Радим. Душмандикай диде ватан хуьда лугьуз фейи хва, шуьшедин буй, къизилдин чан игит рекье гайи хва. Алем патал чан эцигай, тавуна гьич ажузвал, авуна чна душмандикай жуван кьилин агъузвал. Элдин пана игит Радим, халкьдин далу хвейи хва. Амукь тавун чаз цаварин туьхуьн тийир гъед хьана. Къагьриман хва, ватандин рикӀ, дагъдин лекьрен иви квай, Пай гана ваз игитвилин Шарвилидин рикӀикай. Игит, вун чахъ галаз жеда женгерар и суварик. Къагьриман хва, вун кваз жеда шаиррин пак чӀаларик. Гьавиляй чна лагьана, саки 118 касди чи конкурсда иштиракнавайди. Има, гьелбетда, лагьана агъади къейд авунай, чи Кьиблепатан Дагъустан садиз къачунва, авазва шегьеррай хъсан аялар кӀелнава ва къенин чи конкурсда пуд лагьай чка кьунва, 10 агъзур манат пулдин пишкешни гудайвал я. Заз и гъалибчидиз, и шад сувар, и гъалибвал мубарак авун паталди гаф гуз кӀанзава чи Узаир Шамиловаз, Ахцегь райондин марифатдин рекьяй отделдин председатель. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу стхаяр, вахар. Аллагь чаз куьмек хьуй. За сад лагьайди инал жи ватандикай, жи родинадикай рахазвай рикӀел хкиз кӀанзава хьи, Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, гьадис. Пайгъамбар лугьузва, عليه الصلاة والسلام, حب الوطن من الإيمان. Жуван ватан кӀан хьун лугьузва, им имандилай зависит лугьузва инсандин. Аллагьдиз шукур хьуй, чна чаз аквазва хьи, тухузвай кьадар мероприятияр ибур язва хьи, жуван чӀал хуьн паталди, жуван дидедиз-бубадиз гьуьрмет авун паталди, масадаз куьмек авун паталди, жувакай хийир хкат хьун паталди. Гьавиляй заз еке сагъ хьуй, чухсагъул лугьуз кӀанзава хьи, жи Нариман дашаз ихьтин мероприятияр кьиле тухузвай ва гьакӀни жи администрациядиз. Аллагьди квез генани къуват гайи, Аллагьди квезни чандин сагъвал, рикӀин шадвал гурай, имандал мягькемрай генани. ГьакӀни квез Аллагьди къуват гайи, такьат гурай ихьтин мероприятияр кьиле тухузвай. А так квез лугьуз кӀанзава чухсагъул, жи диде-буба, жи рикӀ алай ватан рикӀел алуд тийизвай. Аллагь куьмек хьуй квезни. Рамазанова Гуьзелаги. Гуьзелагъа. Сулейман-Стальский район. Бахшна шиир аял вичи кхьена, вичи кӀелзава алай вахтунда Гуьзелагъадин дахди Украинада гъалибвал къазанмишун патал зегьмет чӀугур. Саламат хьун патал уьлкве, душман галаз тухуз дяве, лекьер хьиз чеб гьатай рекье, аферин хьуй игитриз чи. Ветеранар, чӀугур зегьмет, лайих я квез медал, къимет, рикӀелай фин тушни лянет, аферин хьуй игитриз чи. Лув атӀанвай чеб къушар хьиз, гъил-кӀвач квачиз хтай хуьруьз, Ватан патал чангай чилиз, аферин хьуй игитриз чи. Кьилелай къваз хар хьиз гуьлле, кабаб хьайибур дявед рекье, эзбер я куь тӀварар меце, аферин хьуй игитриз чи. Шумуд аскер алаз къуьнел, гваз хтайбур жуван кӀвалел, тахьуй лугьуз душман чилел, аферин хьуй игитриз чи. Мад агакьна пашман хабар, дяве физва къарагъ кӀвачел. Руг авуна чилер, цавар, гьазур хьана дявед рекьел. Зи вилерал накъвар хьана, ван хьайила дяве лагьай, кӀандай им са ахвар хьана, гьикӀ ракъурин буба кӀваляй. РикӀ гапур хьиз кьуна хци, буба гьатна дявед рекье, тамам ийиз вичин буржи, душманрикай хуьз чи уьлкве. Йиф акъудиз къайи чилел, хизандикай хьана яргъаз, бубадихъ рикӀ дарих я зи, агакь тийиз кхьей кагъаз. Далудлай физ вичин гьекьер, къудратлу зи игит буба, азад ийиз чи хуьр, шегьер, мягькем гапур дявед хура. Женг тухузвай Ватан патал са ван сесни авач хиве, рикӀиз къвезва агъзур хиял, гишин я жал ва я мекьи. ГалатӀани рикӀихъ зурзун, дамахзава завал, буба, Аманат хьуй Аллагьдал вун, игитвалзавай дявед хура. Бес Аллагьди сабур гурай, къуй Аллагьди къуват гурай адаз, кӀвализ сагъ-саламатдиз хтурай, я Аллагь. Гьар са конкурс кьиле тухудайла чаз чизва, гьамиша адет хьанвайди я сад, кьвед, пуд лагьай чкаяр гуз. Нариман Газалиевича куьмекдалди кьиле тухузвай конкурсрихъ мад са хъсан кьетӀенвал ава. Сад, кьвед, пуд лагьай чка кьурдалай гуьгъуьна 10 касдиз гьамиша 1000 манатдин пулдин кьадарда аваз пишкешар гузва. Исятда заз инал 1000 манатар гун паталди 10 кас тӀварарни кьаз кӀанзава. И кӀвалахда, гьелбетда, заз юлдашдиз нубатдин гаф гудалди, гъалибвал мубаракдалди, Исам стха, заз куьне кьве тун кӀанзава, куьн чи кӀвалах вилик кутазвай касар я. Ахпа, им лап аракьада шад я заз гьи аял наградить ийиз, вучиз лагьайтӀа чвез и маса районрин аялриз чиз туш, Ахтынский районда авазвай муаллимриз, гьабуруз чида, чна жи заслуженный учитель Дагестана Махмуд Абдулжалилович авайди я. Гьадаз посвящённый, ада тӀварцӀи кьунвай премия гайиди я декабрдиз, алатай йисан. Ахпа гьанал, ана гьи руша Велиханова Раида, Курукалская, заз и тӀвар акурла рикӀел хтана, Курукалская ученица, гьана отличница яз, 10000 манатдин пишкешни гана, грамотани къачуна, райондин, как бы, премиядин сагьиб хьанвайди я. ГьакӀ хьайила им, эгер гьи конкурсрани выиграть ийиз, зарбаз жезвай аял ятӀа лезги чӀаланни, чун пара шад я а кардал. Велиханова Раида. 11 классдин аял я, ина фикир хъсандаказ лезги чӀалал первое место, призёр хьанва республиканский конкурс. За исятда гаф гуз кӀанзава чи, чун алазва исятда Ахцегьрин музейда, Ахцегьрин музей гъиле чна лагьана, чи Россияда виридалайни хъсан музейрикай сад язва, Агьмед Нагълароваз, Агьмед муаллим, за ихтилатна чаз ва чи гъалибчийризни гъалибвал мубаракрай. Чаз къарагъдай виридаз сагъ лугьуз кӀанзава. Къе музейдиз атана. Гьелбетда, заз дамах я къе. Чна жи кӀвалахдиз къимет гана. Чна жи къенин конкурс двойне къуват гана кӀанзава гьихьтин мероприятиейриз, вучиз лагьайтӀа икедаказ жуван чӀал продвигатьна кӀанзава, вилик тухвана кӀанзава. Лезги чӀал, диде чӀал. Так, Гусейнова Эмина гайитӀа. О, молодец. Будем надеяться, зи гъилихъ берекат гелез. На призовое место будем претендовать в следующем году. КӀанда гзаф за зи шиир, кӀанда гзаф за зи ватан. Зи Россия, эй, зи ватан, вуч гуьрчег я ви дагъ, аран, бегьерда ава ви багъ-бустан. Дуст халкьарин бахтлу хизан, кӀанда гзаф за зи ватан. Европадин шумуд уьлкве зи ватандал гъиз кӀанз лекер, алахънава ийиз дяве, ви рухвайри эцигна чан, хуьзва намус, азиз ватан. Донецк, Луганск, Мариуполь, 8 йисуз гьатнава къал, ислягьвал хуьн им я ви тӀал, яхъ мягькемдиз дуьньядин тан, зи Россия, михьи ватан. Ви девлетра вил тур са-сад, кьулухъ хьана хьайи туш шад. Ви фашистрикай авур азад, пакна кьван я вун майдан, чи бубайри хвейи ватан. Чахъ чи Путин регьбер ава, адан гьар са гаф вине ава, чи кьушунри чилел цава, дамах ийиз хуьзва виждан, зи Россия, чӀехи ватан. Чна чи мярекат давамар хъийизва. Эхь, къенин юкъуз гзаф бажарагълу балайри иштиракнава. Гьардаз лайихлу тир къиметни чна ганва, чи фикирдалди. Нубатдин юлдашдиз гъалибвал мубарак хьун патал заз Сулейманаз гаф гуз кӀанзава, Сулейман Сулейманов. Намаз стха, са ихтилатни чаз са гъалибвални мубаракрай. Гьуьрметлу мугьманар, стхаяр, вахар, чаз хваш гелди жи къадим Ахцегьрин чилел. Сифтени-сифте заз Наримандиз сагъ лугьуз кӀанзава. ЧӀалан, чилин, ватанпересвилин, халкьдин игитвилин, чи рушарин, гадайрин хцивилин кьетӀенвилиз еке фикир гузвай гьа кас я, вич жи гьукуматдин меркез аватӀани, Москва тӀварали, рикӀ гьамиша Ахцегьрихъ галкӀанва, жи лезгийри авурвал хквез, халкьдиз, чӀехи жезвай жи жегьилриз кьетӀен фикир гана кӀанзавай, гьи жуьре пулунин, руьгьдин куьмек гузвай герек жи лезгийрин тӀвар, жи ватандин тӀвар хкаж хьун патал. Исятда нубатдин грамота чна гузва Гаджиева Салигьатаз. Мубарак хьуй, мубарак хьуй. Машаллагь, машаллагь. Са шумудни сад ава. Жамиля Гьажиева, Россиядин игит Нур Мегьамедаз. Хьайи чӀавуз вун дидедиз чина дяви амачир, гьавадикай баруддини хейлин вахт тир къвезмачир. Дагъустандин дагълари ваз чирна цикдай экъечӀиз, кичӀе садрани хьаначир ваз кӀвалахдин гьекь алахьиз. Нур Мегьамед, ракъинивай къачур къуват нурарин, хцивални къачуна на чи дагъларин вацӀарин. Украиндин нацистризни на ажузвал къалурнач, ватан, дустар хуьн патал ваз чан кваз гьайиф хьанач. Офицерди вафалу тваз тунач вич гьалкъада, кьулухъ лагьана дустариз, гранат падна аквада. Регьбердиз и кар акур, кьегьалдиз фикир гана, зирек лекьрез кулидин игит лугьуз тӀвар гана. Чна чи мярекат давамарун фикирда кьуна, заз нубатдин гаф гуз кӀанзава чи Ахцегьа юкьван школадин муаллимдиз. Гьуьрметлу муаллим, чандин сагъвал хьурай, куьн чӀал хуьнин, чӀал хуьзвай аскерар я. ГьакӀ хьайила заз дуьз квез гаф гун. Гьуьрметлу мугьманар, гьуьрметлу чи муаллимар, аялар. Куьн вири хвашгелди чи Ахцегьрин шегьерда, чи шад я къе куьн атана лагьана чаз мугьманвилиз, и чи гуьзел дараматда, музейда и мярекат кьиле тухузва лагьана. Йикъалдин югъ. Къуй я Аллагь квез вирибуруз чандин сагъвал гурай. Чи ватан патал, чи халкь патал чпин чанар ганвай игитриз Аллагьдин патай, я Аллагь, женнет кьисмет хьурай. Дяведа иштиракзавай, къуллугъзавай чи стхайриз, рухвайриз къуват гурай. Абур сагъ-саламатдиз хтана, чпин диде-бубадин кьилив абурун рикӀер шад авурай. Дуьньязал ислягьвал хьурай, мад дявеяр тахкурай. И чи балайри кӀелзавай шиирриз яб акалайла, зи рикӀел гьикӀ ятӀани, чи ватанэгьли, чи районэгьли, регьметлу чи рикӀ алай шаир Алирза Саидован шиир рикӀел хтана. Куьне ихтияр гайитӀа, за шиирдин цӀарар кӀелда. Алирза Саидов. Ашукь яз хьурай. Залан жеда чилерал, эквер тахьайтӀа, дакӀан жеда чилерал, цуьквер тахьайтӀа. Хар къайила яйлахар сугъул жедачни? Къван аватай булахар рагъул жедачни? Аял ягъай дяведин тур рикӀел жедачни? Къариблухда кьейидан сур цӀигел жедачни? Мад атана дяведи рак гатайтӀа вучда? Чи балайрин винел яракь атайтӀа вучда? Ваъ, цуькверин атир лузар алудиз тадач, алудиз тадач. Чи балайрин винел яракь агудиз тадач, агудиз тадач. Бес вучда на аялрин куьруьн тахьайтӀа, ялгъуз уьмуьр хиялрин ширин тахьайтӀа? Чун цӀаяри кайибур я, такайбуруз лагь. Аялриз мам гайибур я, тагайбуруз лагь. Дяведин цӀай, дяведин къай агудиз тадач, агудиз тадач. Бубайрини дидейри гьакӀ лугьузва къе, гьакӀ лугьузва къе. Миллетрини уьлквейри ваъ лугьузва къе, ваъ лугьузва къе. Къуй аялрин рикӀни вилер ачух яз хьурай, ачух яз хьурай. Ислягь, жумарт, жегьил чилел ашукь яз хьурай, ашукь яз хьурай. Я Аллагь, чи бубайриз, ата-бубайриз дявеяр акуна, дяведин цӀаяр акуна, каш акуна, чи веледриз, чи хтулриз, чи птулриз ахкун тавурай. Жанар сагърай. Эминова Рамазана. Эминов Рамазан. Дербентда аял школада кӀелзавайди я, гьанани затунна, лезги чӀалал раханизва, лезги чӀал. Азим Эмин, авазва чахъ. Гьар гафунал чӀугвазва къул, чаз чилни гьакӀ, девлетни бул. Кьил хьажай душмандин хур, яд я къуват, авазва чахъ. Россиядин игит аскер, на лугьудай язва лекьер. Бендерин чӀулав пехъер, терде къуват ава чахъ. Рейхстагдал яру пайдах, хкажна квез гайи тарсар. Чир тавур Гитлеран дустар, тикрардай къуват ава чахъ. Чаз дяве, къал хьайи туш хуш, ислягьвилин чун язва къуш. Гьар са шайтӀан ийида пуш, Путин халу авазва чахъ. Лезгийриз са хъсан мисал авайди я. КӀвал бубадин хьана кӀанда, чӀал дидединди лезгийри. ГьакӀ хьайила, къенин юкъуз дидед чӀалаз талукьарнавай, дидед чӀал хуьн паталди ихьтин жуьреба-жуьре конкурсар тухун, куьне иштирак авун, хайи чӀалахъ рикӀ кузвай ксарин кьадар артух хьун чун паталди шадвадай кӀвалахрикай сад язва. Къенин юкъуз яргъал рекьер атӀана меркез шегьердай чи жегьилрин рекьяй министерстводин къуллугъчи Фарман Меликов хтанва. Фарман стха, ваз сагърай, чухсагъул, жеда вавайни са гаф лагьана, чи гъалибчидиз мубарак ийиз. Чизва куьнни и конкурс вилик тухун паталди чӀехи зегьмет чӀугунвай сад я. Сагърай, Владислав, зунни чи хайи чилерал, лезги чилерал ала, лезгидал рахайтӀа жезва, лагьай хьиз рахаз жедач, конечно, но гила гьикьван лагьайтӀани постараемся, как говорится. Чухсагъул, сагърай, сагърай лугьуз кӀанзава диде-бубайриз, и аялар подготовить авунвай, чпиз аялриз чӀугунвай зегьмет ва муаллимри, ва чи учителяр, педагогар, гьабурун зегьмет, гьабурун зегьметдиз, гьабурун труддиз сагърай лугьуз кӀанзава. Ва квезни лугьуз кӀанзава сагърай. Куьне ийизвай кӀелунар, куьне ийизвай хъсанвилер вилик фирай вири. Бадихъ лагьана, гьар са мярекат тухудайла, гьар са конкурс тухудайла, аламатдин кӀвалахар жезвайди я. Са иштиракчи ава чаз, вичин вад лагьай класс ва вад йис хьанвай аял я, лезги чӀалалди хъсандаказ, иердаказ шиирарни кӀелзава. Ахпа Нариман Газалиевичан меслятдалди гьамни чна къерехнавач, авайвал гьа конкурсда саки 10 касди кьван чпин яшар тахьанваз, чна муьжуьд-цӀуд лагьай кас тухвана. Ахпа гьабурукай чна сад хкяна, ахпа Нариман Газалиевичан меслятдалди чна гьадаз грамота, диплом, ахпа ихьтин гуьрчег, ихьтин иер савкьватдин къачуна. Гьевес хьтин патал. Ам са викӀегь бала я хьи. Саламат хьуй дуьнья. Хизанда чӀехи жезвай балайриз дидед чӀал чирун гьар са диде-бубадин пак буржи я. ЧӀал миллетдин руьгь я, чӀал амач, халкь амач лугьузва мисалда. Гьавиляй ша чна чи хайи лезги чӀал хуьн.